Merhaba arkadaşlar, Yürü'yle birlikte katil kim oynuyoruz? Bakalım kim oynuyor. Var ve kara bomba var. Bir de gaming geçersin. Ama o oynamıyor. Kolaylıca top olmayı unutmayın. Hepimizin de kanalına da abone olmayı unutmayın. Ben daha video çekmedim ama çok yakında çekeceğim arkadaşlar. Hose'ye gelin. Hose. Ben video çekiyorum. Daha çok olabilir. Hadi oynaya başlayacağız. Emir Berke'ye çok güveniyorum ben bu. Dans ettiği için. Şaka. Şimdi kimse birbirini... Beni ekranımda görüyorsunuz bu arada. Ya dur Emberke dur. Ne? Emberke dur. Bak bir şey göstereceğim. Güldü Emir Berke. Emberke dur. Emir Berke güldü, katil kesin. Ne? Katil. Aşağı. Arkadaşlar katiliz. Katil. Fotoğraf tatil çıktı. Katil. Evet. Bu arada, Gördüğüm için, bildiği için veya gördüğüm için. bu arada herkese rolünü aşağıya yazıyorum. Birinci, ikinci tur, üçüncü turda falan. Oradan bakabilirsiniz. Ben istiyorum Emir Berke katili. Hiç kimse öldürememiş. Pro Kral. Birisi de öldü. Orada Arkadaşlar birisi de ölüyor şimdi. Gösteriyor ama. hadi. Şerif'i gördüm ben. Şerif'i izliyorum. Şerif bendim. O kahraman sanırım. Kahraman olacak. İnşallah olursa. Ya Yok etmem lazım. şu gömlek lazım. Yırtın ya. Ben öldüm bile. Ama tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Bu arada benim Ömer Asaf'ta. ekranımdan Ömer görüyorsunuz. Asaf'ta. Evet. Arkadaşlar Ömer Asaf'a vereyim. Gibidik dom diyorsun. Kahraman. Arkadaşlar şimdi ikinci tura. Geçiyor. Ben de şunu bak. O güzel, bu güzel. Ama bakmamam lazım. Ömer Asaf onu da söylüyor. Tuğra şey yapak mı? Hani orada lava tuvar var ya. Ben oraya gireyim. Sen bas sonra sen oraya git ben basayım. Ben bakacağım bakalım. Olur mu? Ben kendim yaparım. Hadi yapsın. Sen ne? Tamam. Sen neysin? Masum. Oha. Ha, gelsene. Buraya ama bir şey yapma. Ama yapma. Çıkınca. Bu bassana ya. Bak şuna. Tuğra gelsene şuna. Tula gelsene bir şey diyeceğim. Niye çıkamıyorum? Ne yaptın? Hayır. Allah var bulamıyorum. Ya kafam büyüdü. Ben de yapacağım. Dur orada bekle. Selamünaleyküm. Lan kafası büyüdü bunun da. Geldim. Yanında ya. Dur ben de gitsin de. Geç dur bekle. Katil sen Ya. dur bekle daha. Lan.
katilmiş? Hangi renk katil? Katil hangi renk? O katil işte. Öldürdü beni. O zaman. Hayır o katil değil. Kişi gelince bozulup öldü. Belki olmuyor. Ben oldum. Arkadaşlar şu an. Kim? Kim katil? Kim katil bu arada söyleyelim. Ben Şerif'im. Bu arada. Arkadaşlar keyifler nasıl gidiyor? Okullar nasıl gidiyor? Söyleyin onu. Yoruma yazın. Görmüştüm, ona işlem yaptırdım. İsim bu. Öldüm ya. Arkadaşlar öldük. Öldük. Hayır oğlum. Öldük ya. Böyle bir şey mi var? Bak basın. Öldüm. Arkadaşlar 6 dakika olmuş. Buraya Çıkışa gel oğlum çıkışa gel. öldün mü? 6 dakika oldu arkadaşlar. 6 dakika. Biraz daha. Biraz. Lan yendik. Emir belki. Yeniyoruz. Arkadaşlar yeniyoruz. Bu arada nasıl keyifler geçiyor onu da söyleyelim. Evet ya. Futbol oynuyor musunuz? Büyüyünce hangi meslek olacaksınız? Evet. Şerif şeymiş ya. Evet. Ne? Sen de. Bizi katil ederim. katil olmayınca ölüyorsunuz. Ama seni havlamlı o. Nefis. Gelin çabuk. Neredesin? Bak. Siz gelene kadar. Sayılıyor mu? Sayılıyor mu? Hadi. Aa bakmamız lazım hadi. Bakmayacağım. Oy. Ben böyle. İyi misin? Eğer katil değilseniz benim yanıma gelin. Çünkü şerifim. Yemin ederim şerifim. Ben şimdiden size söyleyeyim. Nerede gelebiliyor mu? O Ember. Şey bak. Katiller. Biliyorum Vallahi billahi seni öldürürüm. Tamam da Emir belki niye beni takip ediyor? Seni koruyayım hadi. Bak. Aa geliyorum ben. Geliyorum ben. Oğlum ben vurmadım seni. Ama. Hayır. Öldüm. Nasıl öldüm lan? Unutmuşsunuz ha. Bayağı bir oldu. Ücretli olabilir bence. 6 dakika fiyandı. Ben en sonunda. Daha var. Ücretlisi ya. Ne ücret? Ne kadar? Sekiz. 8 dakika oldu. 8 dakika daha yedi bela. Değil mi? Kaç dakika önce? En fazla 100 dakika. Telefon değişmek ister. Tamam. Dur bir dakika video çekiyor muyuz? Evet. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Unutmayın bu arada. Bak yoksa Futbol örümcek geliyor olmayanların arkadaşlar. futbol 10 numara oyuncu. Ona abone olmayı unutmayın. Hemen de tavsiye ederim. Sakın bak. Abone. Abone olmazsanız Tura aşağı deniz orası. Ben inerim. Allah sizi İneceğiz. Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Çünkü bizimle Arkadaşlar, beraber. arkadaşlar İneceğiz. Evet. İnce. Sonra aşağıya da şey yapacağız değil mi? Video çekeceğiz. Video çekeceğiz evet. Başka video yani. Bırbiri dom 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 Yes, yes. Bu ne? Değil. Oh, boş ver. Söylesene. Boş ver ya. son bir tur.
Hay. Ben size söyleyeyim. Masumum. Hadi gel gel. Ben de masumum. Ben de şey... Kesin katil. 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 Kesinlikle katil. Neredesin Emin? Ben korkuyorum ben bu maçta. Ama söyleyemezsin ha. Söyleyemezsin ha. Söyleyemezsin. Yerinize. Söyleyemezsin. Gel. Ya ben katil değilim ya. Bak keserdi işte arkadaşlar. Evet yani keserdim. %100. Ben olsam da keserdim. Evet ben de seni kesmezdim bak ben. Oraya gitme. O da olabilir. Şu yer var ya oraya gidiyor şöyle. Biz de yere gidiyorlar. Arkadaşlar keyifleriniz nasıl? Yine sorayım. Ya ne soru ya. Yani. Keyifleriniz nasıl? Okullarınız nasıl? Okumuyorsunuz da anne tarihi gelen. Hayır. Kaç. Hayır ya. Hayır. Kaç. Hayır. Nerede? Ama haksızlık benim iki dönüyordu. Necat ben seni öldürmem bana ne? Söylerim ben sana ne olduğunu. Arkada şey var. Biz artık yeter diyoruz ve geçmiş olsun diyoruz. Karababa ya. Artık Geçmiş yeter. Arkadaşlar voleybol oynayan var mı? Söyleyeyim. Varsa iyi yani. O kadar. Ama futbol oynayın. Bak futbol en güzeli. Geçmişsiniz yeter. Ya ben yine de kesiyorlar. Şurada. Za. Ben biliyorum. Biz biliyoruz nerede olduğunu. Bakmayın ya. Bakma. Söylemeyeceğim ya. Ya. Ama söyleyemezsin. Yemin ettin. Ha yemin etmedin de. Burada. Hadi. Vursana oğlum. Gitmedi. Şuradaydı Hadi galiba. atsana oğlum. Ben de atmıyorum evet atılmıyor. Evet, geçmiş. Lan süre olan. Yes! Yes. Ama kazandım sayılır. Hayır. Vay. Hayır. Süre doldu. Böyle. Hayır. Ay, süre doldu. Yok bu kaç kişi? 3 kişi var. 10 kişi var. 7, 3 kişi kalmış. Evet 3 kişi. Masumlar kazandı. Videoyu bitirelim. Dur bu son. Neyse. Hayır. Yok 13 dakika olmuş. Ben 13. Evet. 13 dakika olmuş. Hadi. Aynı Bitirelim. yere buluşacak. Aynı yere gidelim. Buraya gel. Neredesin? Evet abi. Arkadaşlar haydi Bitiriyoruz. kanallarımıza Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ocakta kalın. Bye. Bu kadar annem var. Ay. Nasıl bitiriyoruz? Geçme.